Shalom semua, jemaat Tuhan SAB Shah Alam. Selamat datang ke ibadah kita pada hari ini. Saya harap semua jemaat dalam keadaan yang sihat walafiat di samping keluarga yang tersayang. Sebelum kita memulakan kebaktian kita pada pagi ini, mari kita saksikan video renungan ini. Kadang Tuhan memberi cobaan berat, ujian datang dalam bentuk apa saja. Ketika kita sedang terlena, ketika kesombongan tak terkalahkan, bencana datang menyapa dengan rasa kesombongan kita seakan tak berdaya. Bukan 1000 kata, derayan air mata tak tertahan. Dunia sedang berduka, manusia sedang bertaruh nyawa. Ribuan nyawa melayang, Jeritan tangis di mana-mana. Tuhan, kami tak berdaya. Tuhan, kami tak mampu berkata. Tuhan, kami kehabisan cara, kami kehabisan air mata. Tuhan, kami telah bersalah. Ampunilah kami, ya Tuhan. Mumpung masih ada kesempatan untuk berbenah sebelum terlambat. Bencana datang menyapa dengan rasa kesombongan kita seakan tak berdaya. Bungkam 1000 kata, derayan air mata tak tertahan. Dunia sedang berduka, manusia sedang bertaruh nyawa. Ribuan nyawa melayang, Jeritan tangis di mana-mana. Tuhan, kami tak berdaya. Tuhan, kami tak mampu berkata. Tuhan, kami kehabisan cara, kami kehabisan air mata. Tuhan, kami telah bersalah.
Sebelum kita memulakan ibadah kita pada hari ini, mari kita berdoa bersama-sama untuk beberapa perkara doa. Yang pertama ialah kita doakan tentang wabak penyakit berjangkit COVID-19 ini supaya dia akan berlalu dengan cepat dan semuanya berada dalam kendalian Tuhan. Walaupun setiap hari kita melihat angka kes yang terbaru semakin meningkat, tapi kita percaya tiada satu pun daripada semua yang berlaku ini tidak Tuhan ketahui, dan kita percaya rencana Tuhan untuk setiap kita adalah rencana yang terbaik. Dan selepas itu kita juga doakan tentang ekonomi negara kita supaya boleh pulih dengan cepat. Walaupun semua rakyat bekerja daripada rumah, tetapi sistem ekonomi kita akan terus mampu bertahan dan tidak akan memberi impak negatif yang sangat besar. Seterusnya kita juga doakan kepada anak-anak kita yang sekarang telah melalui satu revolusi di dalam pendidikan, di mana kita melihat mereka telah menjalani sistem pembelajaran secara PDPR, iaitu dalam talian. Dan kita doakan agar walaupun anak-anak kita belajar secara PDPR melalui talian sahaja, mereka dapat menangkap isi pelajaran yang diajarkan oleh guru dan juga mampu fokus dalam pelajaran mereka. Dan seterusnya, perkara doa yang keempat, kita doakan juga terus perancangan gereja kita, terutamanya perpindahan gereja yang akan berlaku. Tidak lama lagi, kita sekarang hanya menunggu kemasukan elektrik ke dalam bangunan itu dan sedikit renovation, maka kita boleh berpindah gereja. Kita doakan semua ini supaya berjalan dengan lancar dan di bawah pimpinan Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kami percaya Tuhan, apapun yang berlaku dalam negara kami dan juga yang melanda seluruh dunia, di mana kami melihat wabak penyakit berjangkit COVID-19 ini Bapa semakin berleluasa Bapa dalam negara kami. Saban hari kami melihat peningkatan kes positif yang semakin meninggi Bapa. Tapi kami percaya Tuhan, kes yang sembuh juga semakin ramai juga Bapa, dan Kau akan memberikan kesembuhan kepada para pesakit yang hidup penyakit ini Tuhan. Dan kami juga percaya Tuhan, Engkau juga sentiasa melindungi kami Tuhan, anak-anak-Mu Bapa, dimanapun kami berada, baik di tempat kerja, baik di rumah Bapa, ataupun di shopping mall, semasa kami membeli makanan kami Tuhan. Engkau yang akan melindungi kami daripada semua wabak penyakit ini Tuhan, kerana tiada satu pun Tuhan yang dapat menyakiti kami Yesus jika Engkau yang berserta dengan kami. Dan juga Tuhan, kami menyerahkan Bapa semua frontliner yang sedang bertugas ketika ini Tuhan untuk menyembuhkan para pesakit Tuhan. Engkau terus berikan mereka kekuatan dan pelindungan Bapa supaya mereka dapat melakukan tugas mereka dengan baik Bapa. Dan kami berharap juga Tuhan wabak ini Tuhan akan dapat dibanteras Tuhan, dipulihkan Tuhan negara kami sepenuhnya Bapa. Kerana kami ingin menjalani kehidupan kembali seperti normal, seperti sedia kala Bapa. Kami rindu Tuhan untuk beriadah bersama keluarga kami Tuhan. Kami juga rindu untuk berkumpul bersama-sama dengan saudara-saudari kami di gereja Bapa. Kami juga rindu untuk menghadiri Tuhan ibadah-ibadah Tuhan secara fizikal dengan sahabat-sahabat kami Bapa. Oh Yesus, kami percaya Tuhan, Engkau tahu Tuhan apapun yang terdalam sekalipun dalam lubuk hati kami Bapa. Kerinduan kami Tuhan, Engkau mengetahuinya Bapa. Dan kami juga rindu untuk melihat anak-anak kami juga kembali ke sekolah Tuhan seperti biasa Bapa, di mana mereka dapat bersama bersosial dengan rakan-rakan seumur mereka, sebaya dengan mereka juga Bapa, dan di mana mereka juga dapat belajar Tuhan dengan guru mereka secara langsung Tuhan. Walaupun Tuhan pada ketika ini anak-anak kami melalui pembelajaran secara PDPR Bapa di dalam talian sahaja Tuhan, tapi kami percaya Tuhan, Engkau akan terus memberikan mereka fokus Tuhan di dalam pembelajaran mereka sehingga memahami isi pelajaran yang akan mereka jalani Bapa. Terima kasih Yesus. Haleluya Yesus, kami juga berdoa Tuhan untuk perancangan aktiviti gereja kami pada tahun ini Bapa, terutamanya Tuhan dalam perancangan untuk perpindahan gereja kami ke bangunan yang baru Bapa. Kami percaya Tuhan, rancangan-Mu Tuhan indah pada waktunya Bapa. Biarlah perpindahan gereja kami ini Tuhan akan berjalan dengan lancar Tuhan, sesuai dengan rencana Engkau Yesus. Apapun perancangan yang kami buat, terutama dalam renovation Bapa, dan juga
barang-barang kami Tuhan, biarlah Engkau yang akan menyertai kami dalam semua proses tersebut Bapa. Biarpun Tuhan terus semasa kami memerlukan Tuhan bantuan kewangan Tuhan, Engkau yang akan menyediakannya bagi kami Bapa. Kerana kami percaya Tuhan, Engkau Allah Tuhan yang sentiasa menyediakan dan mencukupkan kami Tuhan. Tidak akan pernah meninggalkan kami kekurangan sesuatu apapun Tuhan. Haleluya Yesus. Dan kami juga menyerahkan setiap AJK yang terlibat dalam urusan perpindahan gereja ini juga Tuhan. Kau terus berikan mereka kebijaksanaan Tuhan dalam mengendalikan segala urusan Bapa yang berkaitan dengan perpindahan gereja ini. Baik urusan dengan pihak TNB atau Sabas, baik urusan dengan Tuan Punyang Bangunan Tuhan ataupun MBSA Bapa. Engkau akan menyertai mereka Tuhan, melangkah lebih dahulu daripada mereka, menyediakan segala jalan Tuhan. Biarlah semuanya berjalan dengan lancar Yesus. Terima kasih Bapa, dan kami juga berdoa Tuhan untuk kesihatan para jemaat kami Tuhan di tempat ini juga Bapa. Dimanapun kami berada ketika ini Tuhan, biarlah Engkau melindungi kami Tuhan daripada segala wabak penyakit, dan Tuhan biarlah kami terus mengikuti Tuhan SOP yang telah ditetapkan, terutamanya memakai Tuhan mask dan juga selalu mencuci tangan kami menggunakan sanitizer atau air dan sabun Bapa, supaya kami sentiasa menjaga kebersihan kami dan menghindarkan diri kami daripada jangkitan COVID-19 ini Tuhan. Dan akhir sekali Bapa, kami juga menyerahkan ibadah kami pada hari ini ke dalam tangan Engkau Tuhan, dari permulaan, awal, pertengahan sampai akhirnya Bapa. Biarlah ibadah kami hari ini Tuhan berkenan di hadapan-Mu Tuhan dan menjadi persembahan yang berbaharum bagi Engkau Bapa. Sediakanlah hati kami Tuhan, berikanlah kami ketenangan supaya kami dapat fokus Tuhan, memberi tumpuan kepada Engkau Tuhan pada saat ini Bapa. Kerana Tuhan, ibadah ini Tuhan adalah untuk Engkau Yesus. Terima kasih Bapa, buka hati kami, buka fikiran kami Tuhan, supaya kami dapat memahami juga Tuhan firman-Mu yang akan disampaikan juga Tuhan oleh saudari kami nanti ya Bapa. Terima kasih Yesus, dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amen. Mari kita bangun bersama-sama dan kita bacakan pengakuan iman rasuli kita dengan kiraan 1, 2, 3. Aku percaya kepada Tuhan, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Aku percaya kepada Kristus Yesus, anak tunggalnya Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, dilahirkan oleh anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Tuhan, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang hidup dan mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan sejagat, persekutuan orang-orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh dan kehidupan yang kekal untuk selama-lamanya. Amin. Silakan duduk. Pembacaan firman Tuhan kita hari ini diambil daripada Mazmur 24 ayat 10. Siapakah Raja yang mulia itu? Tuhan yang Maha Kuasa. Dialah Raja yang mulia. Hari ini kita akan menyembah Raja yang mulia yang telah menyelamatkan kita daripada kehidupan kita yang penuh dosa, dan hari ini kita merayakan, kita ingin memuji Dia, Allah semesta Allah. Dengan ini saya menjemput kumpulan Praise and Worship untuk tampil ke hadapan untuk bawa kita dalam puji-pujian. Shalom, teman-teman yang berada di rumah. Kita sangat bersyukur pada pagi hari ini karena Tuhan sangat baik buat kita. Walaupun kita beribadah secara online, Tuhan tetap ada bersama di dalam hati kita, bahkan di tempat dimanapun kita menyembah Dia pada pagi hari ini. Apakah alasan kita untuk tidak menyembah Dia? Karena Dialah Tuhan yang layak disembah, Dialah Tuhan yang layak dipuji. Haleluya. Mari jemaat Tuhan, saya ajak kita bernyanyi dan bersorak buat Tuhan kita yang layak. Yesusku, penyelamatku, tiada yang seperti Engkau. Setiap hari ku
suka atas perbuatanmu, selamanya kuasa Engkau Tuhan. Tiada janji setia ada padamu. Yesusku, Engkau penyelamatku ya Tuhan. Yesusku, pengamatku, tiada yang seperti Engkau. Setiap hari ku memuji keajaiban kasih-Mu. Menghibur, pelindung, penerang kekuatan, tiada semua yang berkata tak berhenti bergemamu. Nyanyian bersorak tingginya, puji dan hormat kuasa bagi Raja. Untuk Tuhan bergelora, ku bersuka atas perbuatanmu, selamanya ku setia Engkau Tuhan. Tiada janji setia ada padamu. Puji dan hormat bagi Raja. Gunung tunduk bagi bergelora, mendengar namamu. Ku bersuka atas perbuatanmu, ku menyanyikan kasih Engkau Tuhan. Tiada janji setia ada padamu. Tiada janji seperti Engkau ya Tuhan. Karena Engkaulah Tuhan yang tidak pernah melupakan janji-janji buat setiap kami ya Bapa. Engkau Tuhan yang kami kasihi, yang sudah mengasihi kami terlebih dahulu. Engkau Tuhan yang kami layani, yang sudah melayani kami terlebih dulu ya Tuhan. Tuhan, terima kasih buat kehadiran-Mu pada pagi ini ya Tuhan. Kehadiran-Mu dimanapun kami berada menyembah Engkau pada saat pagi hari ini. Kami sangat bersyukur bersukacita ya Tuhan. Karena Engkau layak disembah dan dipuja di tempat dimanapun kami berada ya Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Beri kemuliaan untuk Tuhan kita dengan tepuk tangan yang gemuruh. Haleluya, haleluya. Tiba saatnya kita berkumpul walau di mana saja kita berada. Dari segenap suku dan bangsa, kita berdiri menghadap takhta-Nya Tuhan untuk menyembah Tuhan. Haleluya. Tiba saatnya kami berkumpul bersatu dari seluruh dan bangsa, berdiri di hadapan
peneduh yang berkata, kami naikkan raja anak domba. Pujian atau kekuatan, hormat dan kemuliaan baginya selamanya.
ya Tuhan. Tiada Allah seperti Engkau ya Tuhan, yang sangat baik buat kami ya Tuhan Yesus. Tuhan, saat pagi hari ini, sebelum kami mendengarkan firman-Mu ya Tuhan, yang pasti akan terus membawa kami pada pertumbuhan iman kami ya Tuhan. Pagi ini kami terus memuji Engkau, karena Engkau Tuhan yang layak ya Tuhan pada pagi hari ini. Walaupun kami harus berjalan dalam kekelaman ya Tuhan, Engkaulah pelindung kami ya Bapa. Walau ku harus berjalan dalam lembah kegelapan, pelindung-Mu, oh Tuhan, nyatakan bagi hidupku. Tiada pernah selidik pun, tiada pernah Kau tinggalkan. Sungguh mulia dan sempurna, hanya Kaulah yang disembah. Yesus, Engkau penyelamatku, dalam janji-Mu kemenanganku selamanya kan ku nyatakan pesan setia-Mu Tuhan di hidupku. harus Berjalan dalam lembah kekelaman, dalam lembah kegelapan, pelindungan-Mu, oh Tuhan, nyatakan bagi-Mu hidupku. Tiada pernah sedidik pun, tiada pernah Kau tinggalkan. Sungguh mulia dan sempurna, hanya Kaulah yang disembah. Yesus, Engkau penyelamatku, dalam janji-Mu kemenangan-Mu selamanya kan ku nyatakan pesan setia-Mu Tuhan di hidupku. Engkau penyelamatku, dalam janji-Mu kemenanganku
Shalom semua. Selamat beribadah kepada seluruh jemaat SIB Shalom. Selamat bertemu di dalam kasih Tuhan kita, Yesus Kristus. Saudara, pada 25 hari bulan Januari yang lepas, genaplah setahun negara Malaysia berdepan dengan pandemik COVID-19 apabila kes yang pertama dilaporkan pada 25 hari bulan Januari tahun 2020. Setakat ini, kes di Malaysia sudah mencapai 203.000 kes keseluruhan dan telah mengorbankan sejumlah lebih 700 orang. Daripada 1 digit, ia mencecah kepada 2 digit, dan seterusnya 3 dan 4 digit dalam tempo tidak sampai 1 tahun seperti mana yang dapat kita saksikan pada hari ini. Nampaknya rasa lega dengan jumlah kes 1 digit sebelum ini tidak kekal lama. Akhir-akhir ini kita juga dapat melihat peningkatan kes jangkitan yang begitu ketara sekali. Kerajaan terpaksa melaksanakan semula PKP apabila virus itu semakin mengganas dan menyebabkan kes semakin meningkat pada tahun ini. Akibat COVID-19 ini, kita berhadapan dengan norma baru yang telah menjadi sebahagian dari kehidupan kita masa kini. Akibat COVID-19, ada beberapa orang yang telah hilang pekerjaan, hilang punca pendapatan, dan terpaksa bercuti tanpa gaji. Bahkan kanak-kanak yang terpaksa memulakan persekolahan mereka pada 20 hari bulan Januari yang lepas juga terpaksa ditangguhkan berikutan peningkatan kes baru COVID-19 yang telah menggugat keharmonian hidup manusia. Ada juga yang berhadapan dengan masalah emosi, bahkan sebahagian tidak dapat berhadapan dengan tekanan hidup akibat daripada kesan COVID-19. Dengan peningkatan kes baru COVID-19, mungkin mulai menimbulkan pertanyaan dan persoalan. Sampai bila keadaan ini akan berterusan? Sampai bila PKP akan dilaksanakan? Bilakah keadaan akan kembali seperti biasa? Hal ini terkadang membuatkan kita hilang semangat, patah hati, kecewa, marah, dan putus asa. Bagaimana kita boleh terus memiliki sukacita di tengah-tengah negara berhadapan dengan pandemik COVID-19 yang memberikan impact yang begitu besar di dalam seluruh aspek kehidupan kita. Dengan itu senang sekali untuk saya membawa perkongsian firman Tuhan pada hari ini untuk kita semua yang diberi tajuk Sukacita di Tengah Pandemik. Mari semua jemaat Tuhan, saya mengajak kita bersama-sama untuk membuka firman Tuhan yang terdapat di dalam 2 Tawarik 20. Tajuk firman Tuhan peperangan menentang Edom. Ayat yang pertama saya bacakan. Beberapa lama kemudian tentera Moab dan Amon bersama-sama sekutu mereka, tentera Menyunim, menyerang Yehuda. Beberapa orang utusan menghadap Raja Yosafat dan memberitahu baginda, angkatan perang yang besar dari Edom telah datang dari seberang laut mati untuk menyerang tuanku. Mereka telah merebut Hazezon Tamar. Hazezon Tamar ialah nama lain bagi En-Gedi. Raja Yosafat takut lalu berdoa kepada Tuhan meminta petunjuk. Kemudian baginda memerintah penduduk negeri supaya berpuasa. Ayat keempat, dari tiap-tiap kota di Yehuda, rakyat pergi ke Yerusalem untuk minta pertolongan daripada Tuhan. Bersama-sama penduduk Yerusalem, mereka berkumpul di halaman baru di rumah Tuhan. Raja Yosafat berdiri di hadapan rakyat lalu berdoa dengan suara kuat. Nah, kita berhenti sampai di sini dahulu. Pertama, apa yang kita dapat lihat di dalam situasi yang berlaku ini? Nah, apabila Raja Yosafat dia mendengar berita yang disampaikan oleh beberapa orang utusan pada waktu itu bahwa ada angkatan perang yang besar dari Edom telah datang untuk menyerang kerajaan Raja Yosafat, Raja Yosafat menjadi takut. Dia baru saja mendengar berita itu, belum pun terjadi serangan ataupun belum pun berlaku peperangan, namun Raja Yosafat sudah menjadi takut. Lazimnya kita sebagai manusia, apabila kita mendengar saja perkataan yang besar, orang akan mulai menjadi takut. Bagi yang mengikuti situasi terkini COVID-19, perkara pertama yang kita lihat atau ingin ketahui pasti adalah jumlah kes baru. Dengan jumlah 5.700 lebih kes positif harian baru-baru ini pasti mengejutkan, mencemaskan dan menimbulkan kekhawatiran bagi semua orang.
Jangan kita hanya melihat case baru yang tinggi saja, tetapi mari kita perhatikan juga case kesembuhan yang turut mencatatkan jumlah yang agak banyak dalam sehari. Melihat kepada hal ini, kita dapat bersyukur kepada Tuhan atas campur tangan di tengah-tengah negara berusaha di dalam menangani penularan COVID-19 ini. Meskipun case semakin meningkat, mari kita terus menumpukan pandangan kita kepada Yesus karena iman kita bergantung kepadanya dari permulaan hingga akhir. Nah, bagaimana respon Raja Yosafat selepas mendengar berita yang disampaikan itu bahwa ada angkatan yang besar yang datang untuk menyerang kerajaannya? Selepas mendengar berita itu, meskipun dalam ketakutan, perkara pertama yang Raja Yosafat lakukan adalah dia berdoa kepada Tuhan, meminta petunjuk. Dia tidak melakukan perkara-perkara yang lain, mungkin seperti mempersiapkan pasukan perang untuk berhadapan dengan pasukan lawan, ataupun dia mengatur strategi bagaimana dia berhadapan dengan pasukan lawan, ataupun mungkin dia mengasap pedang pada waktu itu. Tidak. Namun perkara pertama yang Raja Yosafat lakukan pada waktu itu adalah dia berdoa kepada Tuhan untuk meminta petunjuk. Raja Yosafat juga memerintah seluruh rakyat untuk berpuasa. Mereka bersama-sama minta pertolongan daripada Tuhan. Nah, Raja Yosafat berdiri di hadapan rakyat lalu berdoa dengan suara yang kuat. Sini kita dapat lihat doa yang dinaikkan oleh Raja Yosafat di dalam ayat yang ke-6 hingga ayat yang ke-12. Nah, bagi kita, selain daripada mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan, kita memakai pelitup muka dengan betul, kita mencuci tangan dengan hand sanitizer, kita menjaga penjarakan sosial bagi mengekang penularan COVID-19. Apa yang dapat kita lakukan sebagai orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus? Satu hal yang dapat kita lakukan untuk menghentikan penularan COVID-19 ini adalah kita berdoa kepada Tuhan Allah Bapa kita di surga. Satu hal yang dapat kita lakukan daripada kita takut, daripada kita risau dengan situasi terkini, adalah lebih baik kita naikkan doa kita, permohonan kita kepada Tuhan, agar Tuhan menolong kita di tengah-tengah negara berhadapan dengan pandemik COVID-19. Nah, cabaran tetap ada di dalam kehidupan kita semua. Kita tidak pernah lari berhadapan dengan masalah, pergumulan, dan tantangan di dalam kehidupan kita. Namun bagaimana kita meresponi semua itu di dalam kehidupan kita? Filipi 4 ayat 6 firman Tuhan mengatakan, janganlah khawatir akan apapun, dalam segala hal berdoalah dan mintalah kepada Allah apa yang kamu perlukan. Apabila berdoa kepada Allah, hendaklah kamu selalu mengucap syukur. Kesejahteraan daripada Allah yang tidak mungkin difahami oleh manusia akan menjaga hati dan pikiran kamu karena kamu sudah hidup bersatu dengan Kristus Yesus. Apabila kita berdoa kepada Tuhan, Dia akan memberikan kita kedamaian, Dia akan memberikan kita kesejahteraan yang tidak mungkin difahami oleh manusia. Kita akan menemukan ketenangan pada saat kita berdoa kepada Tuhan Allah kita. Efesus 6 ayat 18 firman Tuhan katakan, lakukanlah semuanya sambil berdoa untuk meminta pertolongan kepada Allah. Berdoalah sentiasa sebagaimana Roh Allah memimpin kamu. Oleh itu bersiap sedialah dan janganlah menyerah. Berdoalah sentiasa untuk semua umat Allah. Jangan khawatir, tetapi berdoalah. Dorongan saya kepada semua jemaat Tuhan, agar kita tidak pernah berhenti untuk berdoa khusus untuk negara kita yang sedang berhadapan dengan pandemik COVID-19 ini. Begitu juga dengan hal-hal yang lain di dalam kehidupan kita. Kita boleh berdoa kepada Tuhan dan kita yakin bahwa Dia Allah yang mendengar doa kita dan Dia akan menolong kita di dalam kesesakan kita. Nah, seterusnya, di dalam ayat yang ke-12, mari kita perhatikan. Firman Tuhan katakan, pada waktu itu Raja Yosafat berdoa dan dia mengakui segala kelemahannya di hadapan Tuhan. Dia katakan, engkaulah Allah kami, hukumlah mereka, karena kami tidak berdaya melawan tentara besar yang menyerang kami.
Kami tidak tahu apa yang harus kami lakukan, tetapi kami datang kepadamu meminta tolong. Nah, mereka tidak tahu apa yang harus mereka lakukan, tetapi mereka datang kepada Tuhan untuk meminta pertolongan. Mereka, Raja Yosafat bersama-sama dengan seluruh rakyatnya, mereka mengakui bahwa mereka adalah orang yang tidak berdaya untuk melawan tentara besar yang menyerang, yang mahu menyerang mereka pada waktu itu. Mereka punya iman bahwa Tuhan pasti akan menolong mereka dan membebaskan mereka walaupun mereka tidak tahu bagaimana. Nah, Ibrani 4 ayat 16. Iman agung kita ini bukanlah iman yang tidak bersimpati terhadap segala kelemahan kita. Sebaliknya, kita mempunyai imam agung yang pernah dicobai dalam segala hal seperti kita sendiri, tetapi dia tidak berdosa. Oleh itu, marilah kita dengan penuh keberanian menghadap takhta Allah, karena di situ rahmat-Nya melimpah. Di situ kita akan menerima belas kasihan-Nya dan mengalami kasih-Nya pada masa kita memerlukan pertolongan. Di saat kita mengalami kelemahan, pada saat kita datang kepada Tuhan, percayalah bahwa kita pasti akan menerima belas kasihan-Nya Tuhan. Kita akan mengalami kasih-Nya, dan pada masa kita memerlukan pertolongan daripada Tuhan Allah kita. Matius 11 ayat 28. Marilah kepadaku, hai kamu semua yang lelah karena memikul beban yang berat. Aku akan membebaskan kamu daripada beban kamu. Saat kita lemah, di saat kita tidak berdaya, saat kita tidak mampu, datanglah kepada Tuhan. Akuilah segala kelemahan kita di hadapan Tuhan. Kita akan menerima belas kasihan-Nya. Kita akan mengalami kasih-Nya, dan masa kita memerlukan pertolongan daripada Tuhan. Nah, seterusnya mari kita lanjutkan di dalam pembacaan ayat yang ke-14. Lalu roh Tuhan menguasai seorang Lewi yang hadir di tengah-tengah orang ramai itu. Namanya Yahaziel anak Zakaria, seorang daripada puak Asaf, yaitu keturunan Benaya, Yehiel, dan Matanya. Yahaziel berkata, Tuanku dan semua penduduk Yehuda dan Yerusalem, Tuhan berfirman bahwa kamu tidak boleh putus asa atau takut menghadapi pasukan yang besar ini, karena yang bertempur bukan kamu melainkan Allah. Saya lanjutkan dalam ayat yang ke-17, katakan, kamu tidak perlu bertempur dalam peperangan ini. Ambillah tempat kamu lalu tunggulah. Kamu akan melihat Tuhan memberi kamu kemenangan. Janganlah takut atau ragu-ragu, hai penduduk Yehuda dan Yerusalem. Hadapilah musuh, Tuhan akan menyertai kamu. Nah, saudara, apa yang kita dapat lihat melalui situasi ini? Apa yang boleh kita lihat, pelajari melalui firman Tuhan ini? Nah, melalui Yahaziel, Tuhan berkata pada seluruh rakyat pada waktu itu, jangan takut ataupun jangan ragu-ragu. Mereka tidak boleh putus asa, dan mereka tidak boleh takut untuk menghadapi pasukan yang besar itu, karena yang bertempur bukan mereka, tetapi Tuhan. Nah, saudara, di saat-saat kita mengalami hari yang sukar di dalam kehidupan kita, siapakah yang dapat memberikan semangat, kata-kata penghiburan kepada kita? Jika ada teman-teman kita, ahli keluarga kita yang mungkin di dalam keadaan putus asa disebabkan keadaan pandemi COVID-19 ini, apa yang dapat kita lakukan? Bagi teman-teman kita yang hilang pekerjaan, bagi teman kita yang mungkin sedang berjauhan dengan ahli keluarga mereka, terpisah disebabkan oleh COVID-19, dan bagi mereka yang putus asa ataupun hilang pengharapan, apa yang dapat kita katakan terhadap mereka? Tuhan boleh pakai sesiapa saja, dan biarlah kita menjadi orang yang dapat memberikan semangat dan dorongan kepada mereka yang putus asa dan bersedih hati pada saat ini. Memberikan mereka kata-kata penghiburan, jangan takut, jangan putus asa, dan jangan ragu-ragu, jangan menjadi lemah. Karena Tuhan Allah menyertai engkau, Tuhan Allah beserta denganmu. Amsal 25 ayat 11, firman Tuhan mengatakan, kata-kata yang diucapkan tepat pada waktunya bagaikan buah emas di dalam pinggan perak. Berikanlah kata-kata yang tepat bagi mereka yang memerlukan, melalui ucapan dorongan dan semangat kita kepada yang memerlukan. Hiburkan mereka melalui pengharapan yang ada di dalam Tuhan.
Bahkan dalam pesanan ini juga dinyatakan dalam ayat yang ke-15, yang bertempur bukan kamu, melainkan Allah. Di dalam apapun pergumulan kehidupan kita, di dalam apapun situasi yang kita alami pada saat ini, meskipun kita berhadapan dengan pandemi COVID-19, kita dengan yakin, dengan iman kita boleh katakan Roma 8 ayat 31, jika Allah berpihak kepada kita, siapakah yang dapat melawan kita? Ayat 37, dalam semuanya kita mendapat kemenangan yang sempurna daripada Dia yang mengasihi kita. Bersama Yesus kita pasti menang. Amin. Haleluya. Seterusnya, di dalam ayat yang ke-20, mari kita lihat di sana. Raja Yosafat bertitah kepada mereka, hai penduduk Yehuda dan Yerusalem, percayalah kepada Tuhan Allah kamu, maka kamu akan sanggup bertahan. Percayalah kepada nasihat nabi-nabinya, maka kamu akan berjaya. Nah, lepas Raja Yosafat bertitah kepada mereka, percayalah kepada Tuhan Allah kamu, maka kamu akan sanggup bertahan. Raja Yosafat berkata, percayalah kepada nasihat nabi-nabinya, maka kamu akan berjaya. Lihat, di dalam pembacaan kita yang mula sebentar tadi, Raja Yosafat menjadi takut selepas saja dia mendengar berita bahwa ada pasukan besar, angkatan besar yang datang untuk menyerang kerajaannya. Namun dia memiliki kekuatan selepas dia berdoa, dan dia juga mendorong rakyatnya untuk terus percaya kepada Tuhan. Nah, saudara, sebagai keluarga di dalam Kristus Yesus, mari kita juga saling menguatkan di antara satu dengan yang lain. Bukan saja kita yang kuat. Jika ada orang yang ada di sekeliling kita menjadi lemah, mari kita menolong mereka, menguatkan mereka, saling menolong, memperhatikan di antara satu dengan yang lain. Tetap berkata kepada mereka, percayalah kepada Tuhan Allah kita. Maka kita akan mengalami kemenangan di dalam Tuhan. Nah, dan seterusnya, di dalam ayat yang ke-21, setelah berunding dengan rakyat, raja memerintah beberapa orang penyanyi supaya memakai pakaian yang biasanya dipakai pada upacara-upacara agama. Para penyanyi itu mesti berjalan di hadapan tentara sambil menyanyi, pujilah Tuhan, kasih-Nya kekal abadi. Apabila mereka mula menyanyi, Tuhan menimbulkan kekacauan di tengah-tengah musuh yang hendak menyerang mereka. Saya lanjutkan dalam ayat yang ke-27. Demikianlah Raja Yosafat memimpin tenteranya kembali ke Yerusalem dengan kemenangan karena Tuhan telah mengalahkan musuh mereka. Nah, saudara, apa yang kita dapat lihat? Bahwa yang menjadi kekuatan dan menjadi kemenangan Raja Yosafat dan seluruh kerajaannya pada waktu itu bukanlah kekuatan senjata. Namun, apa yang mereka lakukan, apa yang mereka pakai pada waktu itu adalah di saat mereka menaikkan pujian mereka kepada Tuhan. Mereka nyanyikan, pujilah Tuhan, kasih-Nya kekal abadi. Pujilah Tuhan, kasih-Nya kekal abadi. Apabila mereka mula menyanyi, Tuhan menimbulkan kekacauan di tengah-tengah musuh yang hendak menyerang mereka. Saudara, inilah senjata mereka. Pujian mereka menjadi senjata mereka. Kita perhatikan melalui hal ini, seperti pesan yang telah disampaikan pada waktu itu, bahwa mereka tidak perlu bertempur dalam peperangan ini. Ambillah tempat kamu lalu tunggulah, kamu akan melihat bahwa Tuhan memberi kamu kemenangan. Apakah senjata yang mereka pakai pada waktu itu untuk berhadapan dengan pasukan lawan? Adakah kekuatan pasukan tentara yang besar? Adakah kekuatan senjata yang mereka miliki? Firman Tuhan mengatakan bahwa mereka berjalan di hadapan tentara sambil menyanyi, pujilah Tuhan, kasih-Nya kekal abadi. Pujilah Tuhan, kasih-Nya kekal abadi. Dan setelah mereka mula menyanyi, Tuhan menimbulkan kekacauan di tengah-tengah musuh yang hendak menyerang mereka.
dan pasukan musuh mulai menyerang di antara satu dengan yang lain. Lihat saudara, seperti mana yang Tuhan katakan, mereka tidak perlu melakukan apa-apa. Yang bertempur bukanlah mereka, tetapi Tuhan. Saat mereka menaikkan pujian, pujilah Tuhan, kasih-Nya kekal abadi. Tuhan bekerja di tengah-tengah mereka. Tuhan bertindak di tengah-tengah mereka. Firman Tuhan katakan, dengan demikianlah Raja Yosafat memimpin tentranya kembali ke Yerusalem dengan kemenangan, karena Tuhanlah yang mengalahkan musuh mereka. Saudara, ingatkah kita tentang kisah ketika Paulus dipenjarakan di Filipi? Mereka dituduh untuk menyebabkan kekacauan pada waktu itu. Pegawai kerajaan Roma mengoyakkan pakaian Paulus dan Silas, lalu menyuruh orang mencambuk mereka. Setelah mereka dicambuk dengan teruk, mereka dimasukkan ke dalam penjara. Kira-kira tengah malam, Paulus dan Silas berdoa dan menyanyikan puji-pujian kepada Allah. Dan tiba-tiba berlaku gempa bumi yang kuat sekali sehingga asas penjara itu bergoncang. Dan semua pintu penjara terbuka dan rantai yang membelenggu semua orang tahanan pun terlepas. Nah, meskipun di dalam keadaan yang sukar dan menyakitkan pada waktu itu, Paulus dan Silas mereka berdoa dan menyanyikan pujian kepada Tuhan Allah. Di sini dapat menunjukkan kepada kita bahwa kita harus memuji Tuhan di dalam segala keadaan apapun, bukan saja di dalam pada saat kita di dalam masa-masa yang senang ataupun ketika kita mengalami kesenangan di dalam kehidupan kita. Mari kita belajar seperti Raja Daud dalam Mazmur 34 ayat 1 mengatakan, aku akan sentiasa bersyukur kepada Tuhan, aku tidak akan berhenti memuji Dia. Mazmur 150 ayat 2, pujilah Dia karena perbuatannya yang perkasa, pujilah keagungannya. Di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini, jangan kita pernah berhenti bersyukur kepada Tuhan. Dan jangan pernah kita memuji kepada Tuhan Allah kita. Marilah kita terus tetap mengucap syukur dalam segala keadaan dan menaikkan pujian kepada Tuhan Allah kita. Saya percaya, pada saat kita menaikkan pujian dan penyembahan kita kepada Tuhan, Ia akan dapat mengubahkan kekhawatiran yang kita alami. Dan kita akan merasakan kedamaian dan seterusnya mendatangkan sukacita di dalam kehidupan kita. Nah, ada begitu banyak alasan untuk kita tetap bersyukur dan memuji Tuhan. Ingatlah akan kebaikan Tuhan dan pertolongan Tuhan yang Dia sudah lakukan di dalam kehidupan kita. Ingatlah ketika kita berada di dalam badai kehidupan kita, apapun cobaan, tantangan, masalah yang ada di hadapan kita, jangan lupa untuk kita terus tetap bersyukur dan memuji kepada Tuhan. Seperti mana yang dilakukan oleh Raja Yosafat dan seluruh kerajaannya pada waktu itu ketika mereka berhadapan dengan pasukan musuh ataupun pasukan lawan yang datang untuk menyerang mereka. Mereka menyanyi, pujilah Tuhan, kasih-Nya kekal abadi. Setelah mereka menaikkan pujian, Tuhan bekerja di tengah-tengah mereka. Dan saya percaya Tuhan juga akan bekerja dalam lewat setiap pribadi kita, dalam apapun keadaan kita. Saat kita menaikkan pujian, sembah kita kepada Tuhan Allah. Karena dengan itu kita mengakui keagungan Tuhan, kebesaran Tuhan, pertolongan Tuhan, pengharapan yang ada di dalam Tuhan, di dalam puji-pujian yang kita naikkan. Haleluya. Nah saudara, di tengah-tengah negara kita mengalami pandemi COVID-19 dengan case jangkitan yang semakin meningkat hari demi hari, apakah yang dapat kita lakukan? Di manakah kita boleh menemukan sukacita pada saat ini? Karena kekhawatiran, kerisauan, jangan biarkan pandemi COVID-19 menghalang kita untuk terus bersukacita di dalam Tuhan. Amin saudara. 1 Tesalonika 5 ayat 16 hingga 18. Hendaklah kamu sentiasa bersukacita dan berdoalah sentiasa. Hendaklah kamu bersyukur dalam segala keadaan, karena hal inilah yang dikehendaki oleh Allah daripada kamu sebagai orang yang hidup bersatu dengan Kristus Yesus. Nah, di sini firman Tuhan ini mengatakan, hal inilah yang dikehendaki oleh Allah daripada kamu.
Inilah yang dikehendaki oleh Allah bagi setiap kita. Ini bukanlah sebagai satu pilihan sama ada kita harus ataupun mau bersukacita ataupun tidak. Tetapi apa yang Tuhan kehendaki bagi setiap kita adalah agar kita sentiasa dan bersukacita di dalam Tuhan. Filipi 4 ayat 4, semoga kamu sentiasa bersukacita karena hidup bersatu dengan Tuhan. Sekali lagi aku berkata, bersukacitalah. Roma 12 ayat 12, karena kamu berharap kepada Tuhan, bersukacitalah. Bersabarlah semasa mengalami kesusahan dan berdoalah sentiasa. Bukan di dalam keadaan yang senang-senang saja, tetapi waktu-waktu yang sukar seperti ini, Tuhan menuntut kita untuk tetap bersukacita di dalam Dia. Nah, semua jemaat Tuhan yang saya kasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, COVID-19 yang telah melanda negara kita Malaysia sememangnya telah memberikan impak yang begitu mendalam sekali dalam setiap kehidupan kita maupun di dalam beberapa aspek yang lain seperti politik, ekonomi, dan juga sosial negara kita. Kes yang semakin meningkat hari demi hari nampaknya masih tiada petanda bilakah perang mengatasi wabak ini akan berakhir. Pandemi COVID-19 ini seolah-olah telah merampas kehidupan normal kita. Namun sebagai orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, marilah kita terus berdoa dan jangan khawatir dengan akan hal-hal yang berlaku sekarang ini. Bukan maksudnya kita tidak peduli dengan situasi yang berlaku. Namun daripada kita khawatir akan hal-hal yang berlaku pada saat ini, mari kita berdoa, menaikkan permohonan kita kepada Tuhan, karena Dia Allah yang sentiasa menolong kita di dalam setiap apapun permasalahan dan pergumulan kita. Mari kita terus tetap bersyukur dan memuji Tuhan di dalam segala apapun keadaan, karena Dia Tuhan yang berbelas kasihan dan Dia mengasihi kita semua. Dia pasti akan menguatkan kita, Dia akan menolong kita untuk mengharungi pandemik COVID-19 ini bersama-sama. Haleluya. Sekian saja perkongsian firman Tuhan pada hari ini. Harap semua jemaat Tuhan diberkati. Marilah kita bersama-sama terus bersukacita di tengah-tengah pandemik COVID-19 dengan Tuhan yang menjadi sumber sukacita kita. Haleluya. Terpujilah nama Tuhan Allah kita. Amin. Terima kasih kepada Saudari Ida atas perkongsian firman Tuhan yang sangat memberkati kita sebentar tadi. Seterusnya, kita akan pergi kepada ibadah memberi. Sebagai dasar pemberian kita pada hari ini, seperti biasa saya akan bacakan firman Tuhan daripada 2 Korintus 9 ayat 6 sehingga 7. Ingatlah, orang yang menanam sedikit benih akan mendapat tuaian yang sedikit. Tetapi orang yang menanam banyak benih akan mendapat tuaian yang banyak juga. Masing-masing harus memberi sebanyak yang telah ditentukannya. Orang harus memberi dengan rela dan sukacita kerana Allah mengasihi orang yang memberi dengan senang hati. Dengan itu, kita akan memberi persembahan kita dengan dua cara, iaitu secara online transfer ke nombor akaun 512231324336, iaitu bank akaun SIB Shah Alam, Maybank, dan hantar resit pembayaran kepada saudari Catherine di nombor 011136072006 sebagai rujukan beliau. Dan kita juga boleh memberi secara tunai, kita kumpulkan wang persembahan secara tunai itu, dan bila kita akan kembali ke gereja pada suatu hari nanti ataupun kita ada bertemu dengan setiausaha Sis Clarice, kita boleh serahkan wang persembahan itu kepada Clarice. Okey? Mari kita berdoa untuk wang persembahan kita. Haleluya Yesus, haleluya Bapa kami yang di syurga, kami sembah Tuhan, Engkau mengetahui Tuhan segala isi hati kami Bapa. Dan saat ini Tuhan, sekali lagi kami datang hadapan Engkau membawa Tuhan pemberian kami, persepuluhan kami Tuhan, yang telah Engkau anugerahkan kepada kami, berkat yang telah Kau berikan kepada kami, baik melalui pekerjaan kami Tuhan, daripada penghasilan kami Bapa, apapun yang kami lakukan Tuhan, kami percaya apa yang kami dapat, berkat yang kami terima, baik dari segi kesihatan keluarga kami,
kesihatan anak-anak kami dan juga Tuhan berkat gaji yang kami terima semuanya adalah kerana kasih dan rahmat yang telah Engkau curahkan dalam kehidupan kami. Saat ini Bapa, kami mengembalikan Tuhan sedikit daripada penghasilan kami, berkat yang kami terima pada Engkau Tuhan, kembali kepada rumah-Mu Tuhan. Biarlah Tuhan pemberian kami ini Tuhan, Engkau pakai Tuhan untuk kerajaan-Mu Tuhan supaya lebih makmur dan boleh digunakan untuk mencapai ramai lagi jiwa-jiwa di luar sana yang belum mengenal Engkau Bapa. Dan Kau berikan juga hikmat dan kebijaksanaan kepada pendahari gereja ini juga Bapa, bila mereka dapat mengurus kewangan dengan sebaik mungkin Bapa, supaya dapat dipakai Tuhan sepenuhnya untuk pelayan-Mu di tempat ini. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami juga percaya Engkau akan terus memberkati kami dengan lebih lagi, dan juga Engkau akan berkati juga tangan-tangan ini sempat memberi pada ketika ini Tuhan. Engkau akan berikan mereka Tuhan berkat yang berlimpah, pekerjaan Tuhan bagi yang kehilangan pekerjaan Bapa, supaya mereka akan dapat memberi bersama-sama dengan kami pada masa yang datang Bapa. Terima kasih Yesus, dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amen. Kiranya Engkau memberkati aku berlimpah-limpah dan memperluas daerahku, dan kiranya tanganmu. Pengumuman kita pada hari ini ialah persekutuan doa akan dijalankan seperti biasa pada hari Selasa jam 8.30 malam. Kita akan bertemu dalam platform Google Meet. Link Google Meet akan diberikan 30 minit awal sebelum ibadah persekutuan doa bermula di dalam grup WhatsApp SIB Shah Alam. Sama juga dengan Komsel, pada hari Khamis juga akan berlangsung pada 8.30 malam melalui platform Google Meet, di mana kita akan belajar tentang firman Tuhan. Marilah kita sama-sama menyertai persekutuan doa dan juga Komsel ini supaya kita dapat terus bertumbuh di dalam Tuhan Yesus Kristus, dan juga kita tidak akan merasa bahawa kita keseorangan kerana kita ada mempunyai saudara-saudari kita yang sentiasa menyokong kita dalam doa. Mari kita sama-sama menghadiri kelas tersebut. Sekali lagi, saya menjemput Sis Florida untuk membawa kita dalam doa Bapa Kami, pujian pengagungan dan doa pemberkatan untuk menutup ibadah kita pada hari ini. Dipersilakan. Mari semua jemaat Tuhan, sebelum kita mengakhiri ibadah pada hari ini, kita berdiri bersama-sama dan kita mengungkapkan doa Bapa Kami. Ya Bapa Kami yang di syurga, Engkaulah Allah yang Esa, semoga Engkau disembah dan dihormati. Engkaulah Raja kami, semoga Engkau memerintah di bumi dan seperti di syurga kehendak-Mu ditaati. Berilah kami makanan yang kami perlukan pada hari ini. Ampunkanlah kesalahan kami seperti kami mengampuni orang yang bersalah terhadap kami. Janganlah biarkan kami kehilangan iman ketika dicobai, tetapi selamatkanlah kami daripada kuasa si jahat. Engkaulah Raja yang berkuasa dan mulia untuk selama-lamanya. Amin. Mari semua jemaat Tuhan kita mengangkat tangan bersama-sama dan saya akan berdoa untuk doa pemberkatan bagi kita semua. Semoga Tuhan memberkati dan memelihara kamu. Semoga Tuhan baik hati dan murah hati terhadap kamu. Semoga Tuhan berkenan kepada kamu dan memberi kamu kesejahteraan. Kiranya kesukaan yang diberikan oleh Tuhan kepada kamu akan menguatkan semua jemaat Tuhan. Semoga Allah yang memberikan kamu harapan memenuhkan hati kamu dengan kegembiraan dan kedamaian karena kamu percaya kepadanya, supaya dengan kuasa Roh Allah kamu semakin berharap kepada Allah. Terimalah kasih daripada Allah Bapa di syurga, kasih-Nya yang memenuhi setiap hati kita, kasih-Nya yang memulihkan kehidupan kita, kasih-Nya yang memberikan kita pengharapan di saat tidak ada harapan, kasih-Nya yang membuatkan kita dapat mengampuni orang yang bersalah terhadap kita. Kiranya Tuhan akan memelihara kita
dan terus menjaga kita, melindungi kita hari-hari di dalam kehidupan kita, di tengah-tengah kita berhadapan dengan pandemi COVID-19 ini. Kiranya berkat daripada Allah Bapa di surga tidak akan pernah putus di dalam setiap kehidupan kita. Terpujilah Tuhan Allah Bapa. Mari sama-sama kita menaikkan lagu pengagungan ini. Puji Tuhan, sumber berkat, puji Dia selamanya. Semua makhluk memuji Dia, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. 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 Sampai di sini saja ibadah kita pada hari ini, sehingga kita bertemu lagi di minggu yang akan datang. Tuhan Yesus memberkati.